Estados Unidos se fundó con la idea preciosa de que 13 colonias que se detestaban entre sí podían unirse y formar algo más grande que su mutuo desprecio. 250 años después, lo único que comparten de verdad es una bandera, una deuda que nadie piensa pagar y la convicción absoluta de que la ciudad de al lado es un agujero infecto comparada con la suya. Porque en Estados Unidos casi nadie se siente estadounidense a secas. Te sientes de tu ciudad, y desde tu ciudad miras al resto del país por encima del hombro con una devoción casi litúrgica. Así que hoy vamos a hacer lo único capaz de unir a 300 millones de personas, un ranking profundamente injusto, subjetivo e inapelable de sus ciudades, ordenadas de la más odiada a la más envidiada. Te vas a ofender con el puesto de la tuya. Eso también es parte del plan. Empezamos por abajo del todo, por el fondo del pozo. Y el fondo del pozo, en el puesto 22, tiene nombre de coche y olor a óxido. Detroit es lo que pasa cuando una ciudad apuesta absolutamente todo a una sola industria, y esa industria decide, un buen día, mudarse a otro país. Imagina un sitio que fue la Silicon Valley de su época, el que puso al planeta entero sobre 4 ruedas, y que ahora tiene barrios enteros donde puedes comprarte una casa por menos de lo que cuesta una cena decente. Casas de $1000, solares donde antes rugían fábricas, y la vieja estación central de trenes plantada en el horizonte como el esqueleto de un dinosaurio que a nadie le dio por enterrar. Hace un frío que pela. Se declaró en bancarrota como una ciudad cualquiera se declara en huelga, y el resto del país la usa de cuento para asustar a los niños que no ahorran. Pero ojo, porque de este agujero salió la Motown, salió el techno, salió Eminem y salió media clase media americana. Detroit no es una ciudad muerta, es una ciudad que ya se murió una vez, resucitó a medias y te mira con la calma del que no le tiene miedo a nada porque ya lo perdió todo y sigue de pie. Subimos un peldaño, aunque cuesta llamarlo subir. En el puesto 21 tenemos a Cleveland, una ciudad tan castigada por el destino que hasta su propio río se incendió. Y no es una metáfora ni una exageración. El río Cuyahoga estaba tan contaminado que ardió, con llamas de verdad, y el resto del país lleva medio siglo sin dejar de recordárselo en cada oportunidad. A Cleveland la llaman el error junto al lago, y ella lo ha aceptado con la resignación de quien sabe que discutir no cambia nada. Aquí el deporte es una forma organizada de sufrimiento. Sus equipos llevan generaciones perdiendo de las maneras más creativas que existen, y cuando por fin apareció LeBron James y les regaló una alegría, se marchó, volvió y se volvió a marchar, dejándolos exactamente como los encontró. Tienen el Salón de la Fama del Rock, que es su manera educada de decir que la música importante pasó por aquí de camino a otro sitio mejor. Y aún así, Cleveland resiste, con ese humor negro del que se ríe de sí mismo antes de que te dé tiempo a hacerlo tú, que es la única armadura que le quedas a una ciudad a la que la vida no le ha regalado absolutamente nada. En el puesto 20, a orillas del Mississippi, está Memphis, y Memphis es una contradicción con forma de ciudad. Por un lado es la cuna del blues, del rock and roll y del soul. Por aquí pasaron Elvis, B.B. King y media historia de la música moderna antes de que existiera la música moderna. Por otro lado encabeza casi todas las listas de criminalidad que a nadie le apetece encabezar, y esa es una herida real, hija de décadas de pobreza y abandono que ninguna barbacoa arregla. Porque la barbacoa aquí es religión de Estado. La salsa se sirve con orgullo de bandera y en el Hotel Peabody hay unos patos que bajan en ascensor y desfilan sobre una alfombra roja 2 veces al día. Lo cual, si te paras a pensarlo, es de las cosas más maravillosamente absurdas de todo el país. Aquí asesinaron a Martin Luther King, en el balcón del motel Lorraine, y esa historia se cuenta con el respeto que merece, sin adornos y sin chistes. El resto del país mira a Memphis con una mezcla incómoda de admiración musical y miedo estadístico. Pero pocas ciudades le han dado tanto al mundo desde tan abajo, y eso Memphis lo sabe de sobra, aunque no siempre se lo reconozcan. Justo al lado, en el 19, Baltimore, la ciudad que media humanidad conoce solo por una serie de televisión sobre el narcotráfico y que lleva 20 años intentando explicar que es bastante más que eso. Y lo es, aunque le cueste demostrarlo. Baltimore es cangrejo azul espolvoreado con una mezcla de especias naranja que los de aquí le echan absolutamente a todo, hasta a las patatas fritas y, en momentos de debilidad, al borde del vaso. Es Edgar Allan Poe muriéndose por sus calles en circunstancias que nadie ha aclarado nunca del todo. Es un acento que convierte el propio nombre de la ciudad en algo parecido a Ballmer. Es John Waters, es el mal gusto elevado a la categoría de arte, y son hileras interminables de casas adosadas de ladrillo con las escaleras de mármol blanco fregadas de rodillas. Tiene un puerto precioso al que llevan a los turistas justo para que no vean el resto. Washington, que está al lado y va de importante, la trata como al pariente pobre al que no invitas a las cenas elegantes. Pero Baltimore tiene una autenticidad áspera que ninguna ciudad de manual puede comprarse, y prefiere caerte mal siendo ella misma que caerte bien, fingiendo ser otra cosa. Seguimos remontando el río hasta el puesto 18, San Luis,
la ciudad del gran arco plateado que sale en todas las fotos y que, según hacia dónde mires, es la puerta de entrada al oeste o la puerta de salida. Porque San Luis fue una de las ciudades más importantes del país, la cuarta en su época dorada, y lleva un siglo largo perdiendo habitantes con una constancia digna de admiración. Aquí nació la cerveza Budweiser, aquí se inventaron los raviolis fritos y un queso procesado tan sospechosamente artificial que ni siquiera se puede comprar en el estado de al lado. Y aquí, cuando conoces a alguien, la primera pregunta no es ¿a qué te dedicas?, sino ¿a qué instituto fuiste? Porque en San Luis tu instituto define tu clase social, tu barrio y tu destino para el resto de tus días. El béisbol es lo único que mantiene unida a la ciudad, y menos mal que existe. El resto del país la confunde constantemente con otras ciudades intercambiables del Medio Oeste, cosa que la ofende hasta lo más hondo, pero San Luis tiene la dignidad melancólica de la que un día fue grande, y hay algo entrañable en una ciudad que se aferra a su pasado glorioso con semejante cabezonería. Y ahora, un salto hasta California, aunque el resto de California preferiría que no lo mencionáramos en voz alta. En el puesto 17 está Bakersfield, a la que sus propios paisanos californianos llaman el sobaco del estado con un cariño que no engaña a nadie. Aquí no hay playas, ni surfistas, ni famosos con gafas de sol. Hay petróleo, hay campos de cultivo hasta donde alcanza la vista, hay polvo en suspensión y hay un olor inconfundible a ganado que te llega antes que la señal de la autopista. El aire es de los peores del país, el calor aplasta sin piedad y en verano parece que alguien se dejó abierto un horno del tamaño de un valle entero. Lo único glamuroso que ha producido es un estilo propio de música country, el sonido Bakersfield de Buck Owens y Merle Haggard, música de gente que trabaja duro de sol a sol y bebe todavía más duro al terminar. El resto de California la mira como se mira una mancha de grasa en un vestido caro. Pero Bakersfield alimenta literalmente al estado más rico del país. Y hay una honestidad de manos sucias en un sitio que jamás ha pretendido ser lo que no es. ¿De un desierto a otro? Porque en el puesto 16 nos espera la ciudad más falsa jamás levantada por el ser humano. Las Vegas. Un sitio donde alguien miró el desierto de Nevada. Un lugar sin agua, sin sombra y sin de la madrugada con un Elvis de testigo y divorciarte antes de desayunar. Los bufés son infinitos, las copas son gratis mientras sigas jugando, y el conjunto entero consume tanta agua y tanta luz que parece un experimento para ver cuánto aguanta la naturaleza antes de rendirse del todo. El resto del país la visita, se gasta lo que no tiene, jura no volver y vuelve. Pero Las Vegas nunca te ha mentido sobre lo que es. Es el único sitio honesto del país, precisamente por lo descaradamente falso que resulta ser. Y aquí, más o menos a un tercio del recorrido, es donde te pediría que le dieras a suscribirte. No porque vaya a cambiar nada, que no lo va a hacer. Seguirás viviendo en la misma ciudad que odias, con el mismo alquiler abusivo y el mismo vecino insoportable. Pero al menos el algoritmo, que es lo más parecido a un dios que le queda a este país, pensará que algo te importa. Considéralo tu pequeña apuesta gratis antes de seguir bajando por la lista. La casa siempre gana, siempre. Pero el botón de suscribirse, por una vez en la vida, es gratis y no te va a arruinar. Seguimos porque nos queda medio país por despreciar con cariño. En el 15 aparece Houston, una ciudad que creció tan rápido y con tan pocas normas que hoy es la única gran urbe del país prácticamente sin leyes de urbanismo, lo que significa que puedes encontrarte una torre de oficinas, una iglesia, un club de striptease y una taquería compartiendo la misma manzana como si fuera lo más natural del planeta. Es plana, es descomunal, es un mar infinito de autopistas y aparcamientos, y la humedad es tan brutal que sales a la calle y el aire acondicionado pasa a ser tu única religión verdadera. Aquí está la NASA. Aquí se controla el espacio exterior, aquí se refina medio petróleo del país, y aquí se come el mejor Tex-Mex y la mejor comida de medio mundo, porque es una de las ciudades más diversas que existen. El resto de Texas la ve demasiado desordenada y el resto del país la ve demasiado texana. Pero Houston no tiene ni un minuto para tu opinión. Está demasiado ocupada ganando dinero, sudando la camisa y demostrando que una ciudad sin plan también puede funcionar más o menos casi siempre. Del calor húmedo al calor seco, que es como te lo van a vender en el puesto 14, en Phoenix, donde la frase oficial de la ciudad es «pero es un calor seco», repetida con la sonrisa temblorosa de quien intenta convencerse a sí mismo mientras se le derriten las suelas de las zapatillas contra el asfalto. Phoenix es una ciudad plantada en mitad del desierto de Arizona con la lógica de que el aire acondicionado lo arregla absolutamente todo, y donde en verano hace tanto calor que a veces los aviones directamente no pueden despegar porque el aire está demasiado caliente para sostenerlos. Es el destino final de los jubilados del país entero, que vienen aquí a jugar al golf sobre un césped que no debería existir,
y a llenar de piscinas un lugar donde el agua es literalmente un milagro. Todo es nuevo, todo es de una sola planta, todo se extiende sin fin, y de vez en cuando una tormenta de polvo del tamaño de una montaña se traga la ciudad de un bocado. El resto del país no entiende cómo vive ahí nadie por voluntad propia. Pero Phoenix, con sus cactus gigantes y sus atardeceres imposibles, tiene la belleza serena del que ha hecho las paces con un sol que lo quiere ver muerto. Cruzamos el país entero hasta el puesto 13, hasta Filadelfia, la cuna de la democracia americana y también la cuna de la afición deportiva más agresiva del hemisferio occidental. Aquí se firmó la independencia. Aquí está la campana de la libertad, que está rajada, cosa que la ciudad no considera un mal presagio, sino un rasgo de carácter. Y aquí los aficionados abuchearon una vez a Papá Noel y le tiraron bolas de nieve, y en otra ocasión lanzaron pilas a los propios jugadores, y lo cuentan con orgullo, como quien enseña una medalla al pecho. Es la ciudad del bocadillo de carne con queso fundido, del que hay dos locales rivales el uno enfrente del otro, y elegir uno es declararle la guerra abierta al de enfrente. Es Rocky subiendo unas escaleras que hoy son lugar de peregrinación, con gente sacándose fotos con los brazos en alto. El resto del país la ve como el hermano mayor con problemas de ira que estropea todas las comidas familiares. Pero detrás de esa coraza de tipo duro hay una lealtad feroz de barrio, y una ciudad que quiere a los suyos con la misma intensidad exacta con la que odia a todos los demás. Volvemos a California, al puesto 12, a Los Ángeles, o como la conoce el resto del país, el mayor atasco de tráfico con vistas al mar de la historia de la humanidad. Aquí todo el mundo ha venido a ser famoso, lo que significa que tu camarero es actor, tu conductor de aplicación es guionista y tu peluquero está a punto de firmar algo enorme, de lo que todavía no puede hablar. Es una ciudad sin invierno, sin centro y sin memoria, donde la gente conduce 2 horas para tomarse un zumo verde y donde el concepto mismo de estación del año es una leyenda que cuentan los abuelos. La autopista 405 es menos una carretera y más un estado emocional permanente. Hay quien lleva 20 años a puntito de triunfar. Todo es cirugía, dietas imposibles y un optimismo tan intenso que da un poco de miedo de cerca. El resto del país la considera superficial, falsa y ensimismada, y no le falta razón en ninguno de los 3 puntos. Pero Los Ángeles es también donde van a morir y a renacer los sueños de medio planeta, y hay algo profundamente humano en una ciudad entera construida sobre la esperanza terca de que esta semana, por fin, va a ser la buena. Saltamos al sur, al puesto 11, a Atlanta, la ciudad que se autoproclamó demasiado ocupada para odiar y que, sobre todo, está demasiado ocupada en el tráfico para llegar jamás a ningún sitio a la hora. Aquí está el aeropuerto más transitado del planeta, ese por el que ha pasado alguna vez todo el que ha volado por Estados Unidos, aunque no quisiera, porque en este país no se va ni al cielo ni al infierno sin hacer antes escala en Atlanta. Es la capital indiscutible del hip hop moderno, la cuna de media música que suena hoy en el mundo, es humedad tropical pegajosa, es Coca-Cola, es pollo frito picante y son esas cadenas de restaurantes abiertas toda la noche donde se resuelven las crisis existenciales a las 4 de la madrugada. Se extiende sin control por un bosque interminable donde la gente se muda buscando un jardín y acaba pasando la vida entera dentro del coche. El resto del sur la ve demasiado grande y demasiado moderna para su gusto. Pero Atlanta es una ciudad negra próspera y orgullosa, con una historia de derechos civiles que carga sobre los hombros con dignidad. Y eso ninguna caravana de coches parados se lo quita. Volvemos a Texas para el puesto 10, para Dallas, la ciudad donde todo es más grande, empezando por el pelo, siguiendo por las camionetas y terminando por la opinión que tiene de sí misma. Dallas es dinero, y Dallas quiere asegurarse de que lo sepas. Aquí se presume de todo, del coche, de la casa, de la iglesia, que aquí tienen el tamaño de un estadio y aparcamiento para 10.000 almas devotas. Es la ciudad de los Cowboys, un equipo de fútbol americano que se autodenomina el equipo de América, aunque lleve casi 30 años sin ganar nada importante, con la misma seguridad ciega con la que Dallas se autodenomina todo lo demás. Aquí mataron a Kennedy, cosa de la que la ciudad prefiere no hablar demasiado en las visitas guiadas. Todo es reluciente, todo es nuevo, todo es un poquito de mentira, como un decorado de televisión. El resto de Texas la ve como la pija del estado, obsesionada con las apariencias y el brillo. Pero bajo tanto lustre hay una ciudad trabajadora y ambiciosa, que si presume tanto, quizás sea porque en el fondo todavía siente que tiene que demostrarle al mundo que ha llegado de verdad. Subimos al norte, al frío de verdad, al puesto 9, a Chicago, la tercera ciudad del país, y la única que te lo va a recordar cada 5 minutos por si se te llega a olvidar. Chicago es la ciudad del viento que te corta la cara en invierno, de una política tan corrupta que es prácticamente un deporte local con sus propias dinastías familiares, y de una pizza que en realidad es una especie de tarta salada con un dedo de queso por encima, algo que el resto del país considera un crimen contra la humanidad y que Chicago defiende con la vida. Aquí no se le pone ketchup a un perrito caliente jamás, bajo ninguna circunstancia,
y sugerirlo en voz alta te puede costar una amistad de años. Es una arquitectura espectacular, es el jazz y el blues que subieron desde el sur buscando trabajo. Es una judía gigante de metal pulido en un parque que refleja la ciudad entera y ante la que se hace todo el mundo exactamente la misma foto. El resto del país la respeta y le tiene un poquito de miedo. Pero Chicago es quizá la más auténtica y menos presumida de las grandes ciudades, una metrópolis de clase trabajadora que curra, aguanta el frío y no le pide perdón a nadie por existir. Bajamos al Delta, al puesto 8, a Nueva Orleans, que no se parece a ninguna otra ciudad del país porque en el fondo nunca ha querido pertenecer del todo a él. Es francesa, es española, es acentos africana, es caribeña. Es una fiesta permanente construida sobre un pantano por debajo del nivel del mar, lo cual, admitámoslo, no fue la decisión urbanística más brillante de la historia de la humanidad. Aquí nació el jazz, aquí se come gumbo y unos buñuelos enterrados en azúcar. Aquí los cementerios están sobre el suelo porque bajo tierra los muertos flotarían. Y aquí puedes comprarte un cóctel para llevar desde la ventanilla del coche. Detalle que resume la relación completa de la ciudad con las normas. En 2005 llegó el Katrina. Los diques que debían protegerla fallaron y el país tardó en acudir de una forma que fue una injusticia, no una desgracia natural. Y eso se cuenta sin adornos y sin una sola broma. Nueva Orleans se reconstruyó bailando, porque es lo único que sabe hacer ante la tragedia. El resto del país la adora para ir de fiesta unos días y se olvida de ella el resto del año. Pero ninguna otra ciudad celebra la vida ni la llora con tanta música por delante. Y ahora subimos al noroeste, a la lluvia, al puesto 7, a Portland, la ciudad que decidió que su personalidad entera iba a consistir en ser rara, y lo puso hasta en las camisetas y en las pegatinas del coche. Aquí todo es artesanal, todo es de proximidad, todo lo ha hecho a mano un señor con barba de leñador que además tiene un podcast sobre el proceso. Hay más cervecerías artesanales que sitios donde aparcar. Llueve durante 9 meses seguidos con una constancia deprimente. Y la gente circula en bicicleta bajo el agua con una superioridad moral que casi se puede tocar con la mano. Se hizo famoso el chiste de que aquí, cuando no sabes qué hacer con un objeto cualquiera, le pintas un pájaro encima y ya es arte vendible. Los restaurantes te interrogan sobre tus intolerancias antes incluso de saludarte. El resto del país lo ve como un parque temático de gente que se toma demasiado en serio el café de especialidad y demasiado poco el trabajo remunerado. Pero hay algo genuinamente libre en una ciudad que decidió no competir con nadie y limitarse a ser cómodamente, orgullosamente, insoportablemente ella misma. Subimos un poco más al puesto 6, a Seattle, la ciudad donde llueve tanto que sus habitantes han desarrollado una relación con la cafeína que roza lo clínico. Y no es ninguna casualidad que la mayor cadena de café del planeta naciera justo aquí, bajo un cielo gris permanente que no levanta ni por educación. Seattle es tecnología, es el imperio de Amazon y de Microsoft, es el grunge de los años 90, camisas de leñador y una melancolía que combina de maravilla con la llovizna eterna. Y es también el famoso hielo de Seattle, esa manera que tiene la gente de aquí de ser educadísima contigo, mientras jamás, bajo ningún concepto, te deja entrar en su círculo. Sonrisas amables que construyen un muro invisible. En el mercado del puerto se lanzan pescados enormes por los aires de un puesto a otro, que es su idea de tener espectáculo callejero. El resto del país la ve como una ciudad rica, húmeda y un poco creída de sí misma. Pero bajo esa nube perpetua hay una belleza de montañas nevadas y mar abierto, que los 3 días de sol que caen al año deja sin palabras hasta al más borde de todos. Cruzamos al otro extremo del mapa, al puesto 5, a Boston, la ciudad más antigua, más lista y más convencida de ambas cosas de todo el país. Aquí se lió la revolución que lo empezó todo. Aquí están Harvard y el mejor instituto de tecnología del mundo, y por si acaso no lo sabías, te lo van a decir. Porque en Boston la modestia se considera directamente un signo de debilidad de carácter. Hablan con un acento que se come todas las R's, aparcan el coche en un sitio que suena a otra cosa completamente distinta, y viven pegados a un vaso de café de una cadena rosa y naranja, que para ellos es prácticamente la bandera nacional. El deporte no es una afición, es identidad y trauma heredado de padres a hijos. Sufren y ganan con una intensidad que asusta al de fuera. El resto del país los ve como unos sabelotodo arrogantes con complejo de superioridad intelectual y muy mal genio al volante. Y no van del todo desencaminados. Pero Boston carga 250 años de historia sobre los hombros y una lealtad de barrio que una vez te acepta de verdad, ya no te suelta jamás en la vida. Volamos a las montañas, al puesto 4, a Denver, la ciudad que está exactamente a 1 milla de altura sobre el nivel del mar y quiere que tomes buena nota. Porque aquí la primera cerveza te sube el doble y la culpa es de la altitud, nunca tuya. Denver es el paraíso del que ha decidido que su personalidad entera va a girar en torno al aire libre. Aquí todo el mundo tiene un perro, un todoterreno familiar con la vaca cargada de material de montaña,
y unos planes de fin de semana que consisten en sudar voluntariamente cuesta arriba durante horas. Fue de los primeros sitios en legalizar la marihuana, así que combina el senderismo de la mañana con una relajación de la tarde muy particular y muy aromática. Hay kombucha de barril, hay tiendas de esquí en cada esquina, y llega gente nueva cada día huyendo de California y encareciéndolo todo a su paso. El resto del país lo ve como un anuncio de material deportivo con forma de ciudad. Pero cuando ves esas montañas nevadas recortadas contra el cielo azul intenso, entiendes de golpe por qué toda esa gente insoportablemente en forma decidió quedarse a vivir aquí para siempre. Bajamos otra vez a Texas, aunque Austin preferiría con toda su alma que no la metiéramos en el mismo saco que el resto, para el puesto 3. Austin es el punto azul en mitad de un estado rojo hasta las cejas, la isla progresista rodeada de vaqueros por todos los flancos, y lleva años presumiendo de mantener a Austin rara, un lema que, para más guasa, le copió descaradamente a Portland. Es la capital mundial de la música en directo, con un festival que toma la ciudad entera una vez al año, y es la meca sagrada del taco de desayuno, que aquí se venera como en otros sitios se venera la misa del domingo. El problema es que se puso tan de moda que medio Silicon Valley se mudó aquí huyendo de California, trajo consigo sus sueldos absurdos, y ahora la ciudad rara y barata es rara y carísima. Y hasta el señor de los coches eléctricos plantó su fábrica gigante al lado. El resto de Texas la ve como la sobrina hipster que estudió fuera y volvió a casa con ideas peligrosas. Pero Austin todavía conserva, bajo las grúas y los recién llegados, un fondo genuino de gente que solo quiere tocar la guitarra, comerse un taco tranquila y que la dejen en paz de una vez. Y ya casi arriba del todo, en el puesto 2, un giro de guión que no veías venir. Minneapolis, la ciudad que aparece la primera en casi todas las listas serias de mejores sitios para vivir del país. Siempre y cuando estés dispuesto a pasar 5 meses al año a temperaturas que congelan las pestañas al parpadear. Aquí la gente es tan amable que da un poquito de miedo, con esa cortesía del norte que se disculpa contigo por cosas que has hecho tú, y que suelta un ope cada vez que roza a alguien por la calle sin querer. Es tierra de 1000 lagos, de herencia escandinava, de un centro comercial tan monstruosamente gigante que tiene un parque de atracciones dentro, y de pasillos elevados y climatizados entre edificios para no tener que salir jamás al frío exterior. De aquí salió Prince, que es sin discusión lo más cálido y brillante que ha producido nunca este sitio helado. El resto del país la respeta y la considera demasiado sana, demasiado buena, demasiado organizada para ser real. Pero es que funciona todo. La gente se cuida entre sí, y a lo mejor la felicidad de verdad era esto todo el rato. Un sitio aburridísimo, donde nada sale mal, y todos son majísimos, hasta que el termómetro se desploma. Y llegamos por fin a la cima, al puesto número 1, al lugar que el resto del país envidia en secreto, mientras finge en voz alta que le da exactamente igual. San Diego. Porque mientras media Estados Unidos se congela, se derrite, se inunda o se incendia según la estación, aquí hace 22 grados y sol. Hoy y mañana. Y el martes que viene, y el de dentro de 3 años, y probablemente el día del juicio final. San Diego es la ciudad que resolvió el clima de una vez por todas y a partir de ahí decidió que ya no hacía falta esforzarse en nada más. Todo el mundo va en chanclas, todo el mundo surfea, o al menos jura que surfea, hay burritos y tacos en cada esquina, una base naval enorme, un zoológico mundialmente famoso y una feria del cómic que una vez al año llena las calles de superhéroes de verdad. El único problema es que vivir en el paraíso cuesta un riñón, y parte del otro, que nadie tiene la menor prisa por nada, y que a veces echas de menos que pase algo, lo que sea. El resto del país la odia por lo tranquila que es, y por lo bien que le sienta el sol. Pero enhorabuena, has llegado a lo más alto de la lista, y lo más alto resulta ser un sitio precioso, carísimo y ligeramente vacío, donde no ocurre absolutamente nada, para siempre jamás. Y esta es, más o menos, la lista definitiva, que por supuesto no tiene nada de definitiva, porque mañana cambiaría de arriba a abajo según de qué ciudad seas tú y a cuál de tus vecinos odies más esta semana en concreto. Nos hemos dejado ciudades enteras fuera del recorrido, y ya sé que tú vives en una de ellas y ahora mismo estás furioso, y eso también forma parte del juego, porque nada de todo esto es verdad. Cada estereotipo es injusto, reduccionista y probablemente ofensivo, y aún así los seguimos repitiendo porque es infinitamente más fácil que molestarse en conocer a la gente. En el fondo, todas estas ciudades que se desprecian entre sí son exactamente lo mismo. Gente intentando pagar el alquiler y convencerse de que eligió bien. Si has llegado hasta aquí y tu ciudad salió mal parada, ya sabes lo que toca. Suscríbete para vengarte tranquilamente en los comentarios. Y bueno, esto es así.